Са доьзал ийманехь нисбе ахь, везан Дела, бохуш, Делах кхерарца бен ца билхина ден ши бӀаьрг, нехан юьхь дуьхьал хьаьжча эхь хетарца, хьан доьзало суна ямартло йина, Дела реза воцу хӀуманна тӀехь лаьцна бохуш хезачу ирчу кхаьънашца белхийначу бӀаьргах оьху хи лаьтта кхачале Дала бекхам бийриг хилар само ца йо те цу доьзало, шен доьзал муха хир бу те аьлла. Чоь юьззина доьзал кхиаво гӀерташ къанвелла, самукъадаккха хьаша да вар бен, керта вогӀуш стаг воцуш лаьттина шен ден хӀусам, доьзал кхиъча паргӀат хир ву ша бохуш хилла шен ден мерза ойла а йохош, хӀиттабо цо цуьнан неӀаре хийра нах бехкаш бахарца. Ойла е, дуьненан зама хьийзаш йоьду хьуна. Хьайн доьзал кхиъча, берриг дуьненан бахам беллачу дӀа ца болуш, сингаттам лаьттар бу хьоьгахь. Марволла хьайн да, ваккха и къинтӀера. Кош тӀехь велхаро дог паргӀатдоккхур дац хьуна.